Et vous avez vu l'épaisseur des murs qu'il y avait? Exactement. C'est énorme. Et ça, pour la conservation du vin, il y a autre chose dans la conservation du vin. Vous avez vu là où on est rentré tout à l'heure, c'était un cuvier en béton. Oui. Et tous les vieux millésimes, ils sont dans mon cuvier en béton parce que c'est des murs qui sont épais. Et la variation de température entre l'hiver et l'été est infime. On est à 2-3 degrés de différence, quoi. On a pas, さっきの見た通りにね、さっきセメントの壁みたいななんかね、これぐらいの厚みのあるその壁のところがあったけれども、あの中にワインが置かれてる。で、その中では冬と夏の温度差っていうのは2度から3度しかない。で、今日お昼で我々が見たね、プランプワンとかなんかそんなシャトーがあったと思うんだけども、あそこなんかも見たと思うのが、その動くこの壁が厚いでしょ。だからここがどうして僕はいつもそのワイナリーに来てワイン飲むとどうして美味しく感じるのか。一つのやっぱりね、この温度だと思うの。ここはね、だいたい18度から22度なのね。この体感温度ね。でさっき昼行ったところは多分16度から18度ぐらいの間だと思う。僕の体感温度としてね。だからやっぱりね、この温度でね、飲むから美味しいっていうのはあるんだよね、ワインっていうのはね。だからワインってね、やっぱりある程度湿度とか、やはり温度とか、そういうのによってやっぱりすごくこう美味しさがこう、ね、味わいが変わってくるんだろうね。とにかくこのビニョブラトースは2009年あたりからちょうどその作り方をね変えていってるという。今までのミシェル・ローランの作り方からこのもっと新しい若い方たちのその醸造アドバイザーとか、あるいは彼の感覚だとかそういったもので作り方をどんどん変えていってで、その中で特に2009年から大きく変わり始めて2010年がまあファーストステップみたいなもので、だから味わいが随分違ってくる。先ほど我々が飲んだ2009年というのはかなりやはりこうしっかりしたワインで、今までのシャトーカントゥルと随分味わいが違ってくる。C'est vrai, il est vrai que ce qu'on a vu en 2009 c'est différent, c'est complètement différent de ce qu'on a vu. Et 2010, je peux rien dire pour l'instant parce que bon, il est en cours d'élevage, il y a 2 mois qu'il a mariqué, donc c'est pas... まだね、樽に入って2ヶ月しか経ってないからね、なんとも言えない。でもやっぱりちょっと違う。Donc là, il est sur sa piste de bois, donc tu vas plus avoir un goût de chêne certainement qui va ressortir. Et c'est pas encore il est juste au départ du goût de chêne, il va évoluer en ayant encore plus goût de chêne, et puis dans un an, il va se fondre. まだその多くのね、その樽の香りがつき始めた段階であって、あと1年経つとまた違った味わいがあるだろうという。C'est pas mal, hein. Vous sentez une évolution au niveau du produit C'est comme un enfant, quoi. J'aimerais bien le voir dans 2 ans, dans 3 ans. Oui, c'est ça, ça évolue. 子供みたいなものですよ。ガキみたいなもの、赤ん坊みたいな。あと1年経ったらどうなるのかなと、あと2年経ったら3年経ったらどういうふうになるのかなって、そういうこう楽しみっていうのは将来に対する楽しみがある、そういうワインですね。Mais on va laisser le temps au temps. なるべく長く見たいなという。